This is Happy New Year 2024, and this is the view of Aizawl, Mizoram. It is awful. Putin biya ka ay came high school hen master boral zan kharap khaki katilo to ka Grace Hospital anda choba halpu apuak chura ani asma lam ne ne ya atholoi loya tichuan don toy tak hospital bulene ka halo me ang tibok silawa apuak rim chialu reng boka boral zuitani chuan mi tam takin heti em harsan na anto hi way me mi te ta na rong bol tu hian engwaya kan ti tok lawang ti kan ngai dana ni tin chu mi tuar zoom lo chu Aizawl chevela taxi te motor mu thei angin ain phur chuak ani chu tiang khoba midang te harsan na khen chu engwaya akal zelang kan ti ni atop turani kan ti man lam kha chu kanin ngam lo man thei po kan ni lawa masa chu nasa taka injur tin na chuan adikalom minan ti mi panga chu na dikalom an ti mai ni tin ni kum khan chiang deuh ka hria chu in pani te arvul kha apul na sal tu kani ke ni chau hang kan hal lo na kan veng then no men hal pho wang khan arim chian tuara taxin an ar thi kha an trip hek mai ni nuai jang en payang le arap thang tu kani chu ba ni heti em a mi hring le kan ran vul te na kan tor reng na hi kan chen puiden ke ma chu frisel tha kala ni lo ma se kan in zona chu ani le i halui don an chon inang ma emo i chung te mo dam lo chak lo tak phut zokadin mun chemai the a anom huna in bulak anon hal veng i tur zu mem kan ti mai ni nang ma chau in ngai to su midang ani kan ngai to ni chu we me chon midang tan kan thokani ti kha kan in zir ti na na saber chu ni ya hal mole hal po hal awang khan tar le upa lung thalo le thok lam har san nei te thabar tu ginom thin hal po le hal moi I hal awanga min num na le hrisel ne na tur ani chuan kum khat lungin tan le cheng sa ka thleng choi thei ani sum tam tak hal ra lai chuan midang tan mal som na ni tir hlau zok ro ilim na kha midang tra na thlen tu ni tir su hal pua le hal moi hal lui chu cheng sang ni zanga choi mo tharuk chung lungin ta ne mo apania sem kop thei an ni dan phal lo thil ti tu te thunei tu te ne na kan thia tir hian hek kan ni lova midang himna kan ven pui zo ani